hende den Parlamento Europeo ku ta pensa promé riba e paisnan den Reino den Karibe ta birando kada dia mas relevante. Pero, den mas ku 750 asiento den Parlamento Europeo, Hulanda tin 26 asiento. E ta duna un impreshon ku ta un hayasgo imposibel pa haña un representante ku tin afinidat pa nos region. Mañan tin elekshon pa miembronan di e órgano aki. Parlamento Europeo a ehersé mas poder ku nunka durante e di shete legislatura den e periodo 2009 pa 2014. Awor ta preparando pa un jornada di elekshon di dia 22 pa 25 di mei. E echonan ta representá un momento spesial pa nos komo siudadano hulandes di ultramar, spesialmente Aruba. E derecho di voto europeo no ta eksistí na Aruba. Rubiano, señor Mito Croes, a defendé e kaso na korte na Luxemburg fuerte pa duna señor vicepresidente Mike Eman, tempu ya miembro di parlamento Mike Eman i señor Benny Zievinger e derecho pa vota. Ta un lucha ku a hiba i ku a gana. Dus esei ta e promé motibu mi ke ku nos mes hasi uso di derecho di voto. Ta fásil pa rekonosé e importansia di tin un eurodiputado ku ta wak riba akuerdonan komersial internashonal grandi i legislashon di Union Europeo ku nos interes na bista. Europa ta tuma desishonnan ku ta afektá nos. Si nos por skohe komo pueblo ku nos ta laga e desishon ei bin i ja, nos tin ku implementá nan. Por ehèmpel, desishonnan ku tin di ber ku finansa, desishonnan ku tin di ber ku akuerdo internashonal ku ta será, leinan europeo ku ta wòrdu trahá na Parlamento Europeo i ku mester tin aplikashon no solamente na Europa, pero tambe den teritorionan ku ta afiliá ku siudadanonan, ku paisnan europeo. Si nos skohe pa laga esei sosodé, òf nos skohe pa nos ta parti di e proseso i hasi uso di nos derecho di ta representá. Pasobra leinan europeo mester aprobá den Parlamento Europeo. P'esei e deseo pa un kandidato di nos region haña sufisiente voto pa bira miembro di Eurokámara. Aunke tin 550 mion europeo i tin 751 asiento den parlamento, Hulanda tin derecho di 26 asiento, pero via e sistema di kiesdeler i e sistema di e voto mínimo ku tin pa 30, no ta imposibel pa nos logra un asiento. 5 aña pasá, señor Mito Croes a logra 18 mil voto. Pa un par di 100 voto, el a logra den parlamento pasobra el a hala e kantidat di voto mínimo ku mester un lista polítiko na Hulanda pa haña un asiento pa mes. Dus door ku e sifranan ei ta den nos fabor, aunke berdat ta parse ku un grupo grandi, e chèns pa logra un kandidato ta grandi. Awor, ora tin desishon di gran importansia, kada voto ta konta. Asta ora tin ku mira e mas ku 400 mion siudadano europeo ku por skohe e miembronan di Europarlamento. Terenonan importante ku por ta tin di haber ku islanan, ku por ta tin di haber ku ban bisa tratadonan grandi, por ehèmpel, awor tin un tratado grandi ku ta negoshá entre Merka ku Europa, ku ja, informashon ta yega promé na Parlamento Europeo. I si nos tin un representante ei ku tin afinidat ku nos region, e informashon ta yega nos promé. I si yega mas promé ku nos, nos por saka benefisio for di dje. I si tin aspekto negativo, nos por bringa pa no ehekutá na forma ku ta, pasobra e por afektá nos negativamente. Pero pa logra influensiá e debate, pa logra influensiá e forma di tuma desishon, bo mester ta parti di dje. Giovanni Müller, Notisia Anochi. Tabatin oportunidat pa inskribí pa e elekshon di Parlamento Europeo na VNO te dia 10 di aprel pasá. Esnan ku kier vota por aki asta via post. E pensamentu di boga pa e interes di siudadano di ultramar ta kuadra den filosofia di polítiko ribalista di CDA, Mark Frans. E nativo di Willemstad ta konfia ku por saka probecho ku den reunion di Union Europeo tin un hende na mesa ku ta pensa riba e teritorionan ultramar manera nos. E ta postulando su mes pa e elekshon di Parlamento Europeo. Un di e metanan importante riba su agenda ta pa eksplorá nos oportunidatnan komo brùg entre Europa i Latinoamérika.